Family members, moi Silonajan te ase, Assam te. Tai khan sabi, eman bhal para kiba khuli ghas te para ena banai na ase, eman bhal para banai na ase. Apni khan bi ahina yate kinibole pare. Aha jua kote kote ena ja time te kini na apni khan la common room te rakhibole karne. I've got an itch I can't scratch, I'm missing a piece that completes a whole part of me, an open wound scar to see. Everybody come here, gather round, welcome to the freak show, the best in town. What the hell's wrong with me? I don't get along with anybody, honestly. I've been living in my own head constantly, thoughts jumbled round, think I need a new lobotomy. Wait, all these thoughts are too negative, I don't wanna get lost in the sedative. Gotta show 'em what I got, I'm competitive. You know I'm about to go off, I won't let 'em win, I'll take a stab. I wanna chase a bag, I want a way I can change all the things I lack. I gotta face the facts, I got a taste in that. Got me obsessed with the rest, I got an itch to scratch. No way now, I'll give up everything. A daunting thought, if I could see my dreams, I'll make things right. 'Cause I'll do anything to make what I want a reality. Don't let go. Don't let go. I'll make things right. 'Cause I'll do anything to make what I want a reality. I just wanna find a way out, sick of the venom in my brain. Running from the past, wanna escape my pain. I just wanna be a better person, I deserve this, I just wanna break these chains. Always asking for greatness, true to myself, I never fake it. Seen too many once, I just so they get famous. And when I say the truth, most really can't take it. In spite of everything I've been through, I'ma make it. Fake friends, but on my downfall is toxic. Day one, started to outlaws for profit. Now all I do is write verses, no talking. All I do is put the work in, no option. This was everything I ever wanted. Created a legacy off of me, just being honest. And the fake ones hate, but it's all to no avail. They wanna see me lose, but you know I never fail. I'll give up everything, daunting life. If I can see my dream, make things right. Etu khan toh alag alag dam ase na. Etu khan toh kiman ase? 5000. Aji para live update para kam kuri ase. Moi khan etia aji morning 4 baji para move kurise Tobu town para, hoile bi etia moikhan Silonajan punchi na ase, etia toh Dimapur punchi jabole karne. Acha, acha. Kiman kilometer asile? 46, 40 kilometer eneka ase. Toh moikhan sob manu bi same same mask lagai na ase sabi. Tai aro driver ase, tai alag lagai na ase. Hoile bi moi la sathi khan sob para lagai na ase. Aro moikhan kile lagai ase koile toh ajikali corona toh moikhan osor te ase, etu karne sob manu lagabo lage. Etu compulsory use kuribo lage koa para moikhan ena use kuri ase. Etu karne sob manu bi moikhan la journey karne pray kuri thakibi koina janai di ase. Aro bhal bhal video next day bishi update kuri dibo. Etia moi ki ki chiria khan banala aro elephant aro etu mithun ki ki etu rhino khan banai thaka toh Silonajan, etu jaga la naam toh? Santipur. Santipur na? Tate ase. Toh apni khan Nagaland la manu khan bi aha jua time te tate rukhi na kini lobi koina. Moikhan bi ekta chair kinise na. Etu 600 rupees la ase.